Pathen lhagao ahi, ahilouva le Kopru te ahi, Shiva ahi, hiche ahi ta thuphon hung um a pat thilsoh um ho hi kahin vet toutou va ahile, Bible a thilsoh khat akilona tah khat um in, hichu kahin compare ding ahi. Aban teng le tijat umna tah chu thil khat um in ahi, hichu kahin vetsah ding ahi o. Solchahte bung 16 sung chu ivet na ahile, Paul ho hi taona mun a ache uve ti chu. Paul ho hi taona mun a ache uva ahile, ataona mun a ache nau mun a chun lhagao bohvop khat, nungah khat chunga lhagao bohvop khat toh akitoh uve ti chu. Ama chun ipi abol ham tile khonung ding thu asei. Ama chun khonung thusoh ding asei ja. Apakaite tile a manager na. Hiche hi ipi ham tile, hiche lhagao bohvop nu hin khonung ding thu asei jia, a manager ho hin business a abol ta chu. Khonung ding thu asei a, asei dih teng ahile, amaho chu profit na, amaho dinga business lentah ahi ta chu. Hiche nu chun ipi ahin seidoh ham tile kidang tah khat chu. Paul ho chu ajui lele ti chu, abu jui lele ahile. Hiche chun, amaho hi Pathen sohte ahiuve, sochatna lampi nahung hil u ahi, tin asam lele ti chu, asam sam jin ti chu. Na, kidang tah khat sa. Hiche lhagao boh chun thudih het chu. Lhagao boh ho, Satan ho, lhagao gilou ho, Diabol ho hi, amot na mo dingin gel hih tung, angol a ngol dingin he gel hih tung. Amaho hi kum sang sang ana hing u hita chu me. Pathen hina het u. Na, adou vang uva. Pathen atahsan uva kithing lul hiu chu. Amanu chun chutia chu ni tamtah abol ahi ti chu. Nikho tamtah phat sotpi na. Ahin Paul alungphamo ahi ti chu. Hijeh chun Paul alungphamo in lhagao phalou chu numeinu a kon chun anodoh tan ahile. Apot jing tan ahi, adam tan ahi. Numeinu chu adam theng tan ahile. Hiche a manager ho chun ahetdoh phat uva chu lunghang uva ta chu. Lunghang uva, court lah donga apuilut uva, athutan uva, ajona chu avoh uva, voh kit a voh a jail a koi chu. Ahile, JMFD a lhagao thuphon ahi tia tahsanna, athusim hi ahung kilhonna le tijat ahung umna, ichi khelna pau hi kahin seinom e, hichea kona hi. Philippi a chu Paul ho chu taona mun a che u ahi. JMFD thuphonna mun jong hi taona mun iti uve. Ahile, hichea Philippi a numeinu thu hin seinu, khonung ding thu seinu chu lhagao vin avop ahi ti chu. Lhagao lamdang khat avop. JMFD muna pa jong hin lhagao vin avop ahi chu. Chuchu inom soh kei uve. Ahile, Philippi a nu jong chun khonung ding thusoh ding asei ahi ti chu. Ahile, JMFD a jong chun Kukite ding khonung thusoh ho, thusoh ding ho asei ahi ti chu. Ahile, Philippi a nu chun apakaite, alamkai ho aphatchomsah lheh e ti chu. JMFD nei ho jong aphatchomsah lheh e. Hiche hi mi jouse imu soh kei uvin, ihe soh kei uve. Ahile, thutah themkhat aphongdoh uve. Hiche lhagao bohvop nu chun ipi asei em? Sochatna lampi nahung hil u ahi, ati chu. Hiche langa JMFD a thutah themkhat aphondoh chu ipi ham tile, mun danga kakiphong thei pouve. JMFD mun bou a kakiphong thei uve, ati chu. Thutah hi chu, ipi jeh a? Hiche mun lut theina kot honpeh u chu la. Mun danga chu kot kihonpeh lou chu. Philippi langa chu solchah Paul chu alungphamo in lhagao vop chu anodoh e, ati chu. Anodoh ta chu. JMFD vanga chu chulai hita chu aboina. Ichi khel nau chu. Ilung u lungphamo pouvin, so jong isosal pouvin, no jong inodoh pouvin, lhagao thusei. Hiche lhagao in thu ahin sei chu ihol be be uvin. Ihol be be u, ingainom be be u chu. Aban kit le Philippi a chu lhagao boh pakaite phatchomna bei. Chu ipi ti nam tile, a manager ho chu aphatchomna hung bei ta chu. Lunghang u ta chu. Ipi bol uva? Solchah teni chu thutanna a apui uva, ama douna a thu atan uva, avoh uva, songkul a koi u ta chu. Ahile, JMFD a hon ibol khel u chu ipi ham tile, thuphon aum be cheh cheh in, lhagao chu acheng dan tan. Ahung jing ji in. Ajeh chu, nahet chet diuva kadei chu, ani nia hi lhagao vop hi chu, lhagao lamdang. Abul a jong chu ngaito tong. Kobru Shiva kiti chu lhagao pha ham? Solchah hon anodoh uva, eihon ikikoi dan chu. Kah le Pathen lhagao, kah le Pathen kamcheng, kah le Vantil Michael, Gabriel, ahilou le Kobru Shiva, koi koi iti um na. Lhingsel a hung kiphong tau chu, avat hi koi um am? Aban teng le, solchah hon anodoh uva, achung uva jong min a, khut alha a, songkul chan jong tang u chu. Amavang hilai a, hou lamkai hon, agavil a che hon, sosal mala, nulam sei mala, kichat na ham kahe tapon. Sosal sangin, amunpi dan uvin, ajui tauve. Hichu chu hi, ikikhih nau hi sopite ho. Pathen thu toh hung kikhih jina, ichi khel nau, ichi leng jina ho hi na. Lhagao toh kihou theina ho hi, Pathen in ikikangse diuva dei. Ajeh chu mi chi khel chu. Pathen thu a kona gamla, mi chekhel ji chu, Pathen thu a kona kichekhel, Pathen a kona kichemang ji, kichekhel ji ahi a chu. Hichu hi eiphalpeh lou chu, Pathen hin imi jouse ahet hi chu. Satan hina jong ahet se chu. Satan hina neokhat jong jole sei diu ahi. Lhagao lamdang ho toh kihou ding hi pouve. Bible in aphal poi. Masanga chu ana kibol chu. Pathen ihet lou lai uva na. Bupa ten anabol chu. Hijongle Pathen in ahet tah jeh uva chu, Christian ihi tah jeh uva chu, hichu hi Bible in aphal thil ahi talou jeh a chu, bol talou ding ahi. Hichea GMFDI a thuphon, Koubru te ahung kiphon ta a, Shiva ahung kiphon ta a jongle, inodoh ding u, tukal. Hichu chu ikilamhil sah lou diu chu. Ajeh chu Paul ho chun, hiche lhagao lamdang chun, Paul ho chu, amaho chungchang chu atahsa chu. Amaho hi Pathen solchah ahi, amaho hin huhhingna thu lampi nahil diu ahi, adih chu. Ahivanga Paul ho chun, hichenu hi Pathen a kon ahi, Pathen thuhil ahi, ahilou le, tunia Shiva Koubru ho isei bang hana, amaho hin, hichu, hichenu chu ajui lou piu chu, hichenu chu akiphon sah sah jing lou piu chu, anodoh piu chu, anodoh piu le hung boi leu chu, na gamsunga chu. Thuchoh bou ni, chohnoh ni hi ve ta. Tunia kathusei ho hi, mi chohnoh, thuboina, sem ahilou le, thunoh bol a nei ngaito chu, tua hi. Hijongle, sopite ho, avel a kasei kit chu. Ichekhel u chu. GMFDI a taona iman u, nampi dinga itao chu dih hi chu. Hijongle, ichekhel nau tunia kaseipeh nahiuvin, koi koi hijongle, namin uva phah ngai poi. Lamkai ho ahin, hou lamkai ho ahin. Katepna nom ahi. Hiche lhagao joh hi sosa louvin. Jui ding ahipoi. Abula hi neokhat dih te meithei na ve ta. He offers something. Hichu chu chu, Satan pa kichepna chu. Adam le Eve jong chu amo lhep lhep lou bou chu. He offers something.